Dikgoši di ile tša buša mo motseng wa Mollo wa Metsing. O ka se dira se. O ka bolaya madi ao. Rangwane ga nroma tropong na re boele sleepy gore lata le yena ya spotong at least a boele nnipi gape nna ke feditše sekolo e senke ke le trippy ba o senthate ne ba ipotse gore nka se kry matric ta re go tše re hlapela potong ka metsamang o se fiše re sokotše go goletše ka ntlong ya go hloka le fridge mo le di a reka polone gore le rena re be le seriti a ke re bana ba baloi ba nyaka gore kgolong koko na ya kereke mforogo go tonya o fihla le lefifi na tsene e la apostola a neela ka more than 50 mara fede o ile a stopa ga fetša go bona sephiri hweditše moruti spotong tafla tletše dipiri a ke re bahlaki re badidi re ditšhiwana re sheba ka malana ka dibete le dikilana ka nako nngwe ke na le o robala ke sa ja ke tshwana le tšhong monada ke na selo ke tšhiwana seo se nkemego ka pele sa nkimela o tshwana le mpa ya moimang pula ya botatarena e tlona ga tsoga re gata monola seo se nkemego ka pele sa nkimela o tshwana le mpa ya moimang pula we aene dimo sampha lefase wa ntima moyo mokgetho a ke sana nako a menate ke bea tsohle go wena ne ke nana ke nna bohlale mamohla tloela botlefa ke re yo ke mohlolohlolo ga ke ratwa kwena phelo a sa le boleta lefase le nyaka kalafo mamohla ke tshepa morena ka gobane ngaka ya hlago ngwaga o feta ke ile ka baka nyako e gama ka thapo marwang ka morena lo mpona ke le malabulabu ne ke lebogela monyetla o phediša ke matla a gago wa mphumula le bosehla wa loka le tša marato lesedi le le go wena mamohla le nhlatswa mahlo le koba le phefa o hlaba marapo o mphološitše jwa le ngwana gago shu yena o ngwala mangwalo ka talente ya o tswa diatleng tša gago o mphološitše ke sa hema moya ka gara nama le marapo le ge mahuma mohla feta manyalo re re go lokile re bahlaki re badidi re ditšhiwana re sheba ka malana ka dibete le dikilana ka nako nngwe ke na le o robala ke sa ja ke tshwana le king monada ke na selo ke tšhiwana seo se nkemego ka pele sa nkimela o tshwana le mpa ya moimang mohumatlana puno le go tlhodi o bitša badimo seo se nkemego ka pele sa nkimela o tshwana le mpa ya moimang kgoši ga di mmapula le go tlhodi la bošupa seo se nkemego ka pele sa nkimela o tshwana le mpa ya moimang Dikgoši di ile tša buša mo motseng wa Mollo wa Metsing. Wa tšaka, ke gole, badimo ba myemela